Manjapen dilaida kacheleng atawar mekri bupruk me mekhangjang. Deopani constituency along ASDC Aroke Singh. Then around Abolon Motors Car Showroom Kimikangpu. Cardom Pini Midday News Marianarlo Birta Longpen Elisami Julie Baby Nanarjikta Birtang Donpen. Lakha Tongkebra Trok Manjapen Dilai Dimapuran Kacheleng Thor NH Atawar Rongpen Plamadak Kahinuk Par Pikajok Raratum Methang Agarichi Osi Akengpen Kedamnang. Lang Ikta Radatum Ningka Chethe BJP Sorkaratum Parivartan Kevanang Theke Lahen Loma. Dolong lang me tovar kavya kisung pen loksi ningkan kang themta raratum kachechak nang puma. Parivartan komantu lo kevanpo lapen komantu lo ke theklongpo. Nona dihu kiliga phanan chotto BJP atum lam the kachechak chotpoma. Kedam tang kiliga hud lam the kachechak tengpen langdam pulote kachepapleng presi ke onglang. Laswa joini Manjapen Dilai Dimapur Kacheleng Thor Lakha Thongkebra Trok NH Atawarta Kaselam Ledarajok Raratum Inghan Langbongsi Kaita Kedongnang. Bangso towar along benalongke langteng kaceman labajok gari motor kacelengon e kilometer ke thompli gari pensun tuksi akeng pen ke damna aduk dowoi baya dumta dolo non nili karja lage national 36 highway along no lapen ke lade apong lo je la bangso towar kahin lo lapen ke kahin lo pikre na jok lada kacing koi da me apong lo lapen ke towar kacheleng ni kacedam ni sitabe bina rara tumki se bicara lo bidong sitabe lada rong piplam lo rong piplam mahawar long la bangsu towe patumi ani kamsa ma por pen lo lada gari ke jang isi undar lo isi jang ko aku lada JCB ben amina atangka pen pangdoi ko aku jang ko lason di cibin me no sitabe itu mega tinur jang lo lapen ke dak kacileng ne kacidam ne bangke toda apor porpai siben si cidam e cewang ne lo lapen ke pinangan no nambang ke ba satum mate lada passenger agari kusidame non mage damone si alang itu akeng pen akeng pen sidame kita menang lapu sonsi tu koklo. Sorkar ni cok cedo ini lo lagi sorkar itu lah di ratasan di sora satu warang kunai dong semua kerana dengan cadangan kunai fixer lah lagi sudah lagi pini lah puan dah muni ticing runang lagi ini tum dah aroma je tak kali lagi tu warga ini waktu ini si biru agari tak separun itu lo bahasa tum si tami bola po gari hupu sangkok lo po gari tami dak sanang kok lo si hupu passenger tu si damnang lo akeng pen lah si passenger hupu akeng pen damnang si anutin si tami teglong lo akeng angse ekdom ihan lum tutap sender cok rai si dam itu lo si hupu pen ke bang tu hupu parta gari hupu ne pope ko ne tu tak ini ne si tami muni tu parna ini tu kini lah pana kisung pen tami muni tu cetong na lah bang tu warga itu bolo Bangso Atawar Akrong Laki Sangkurara Tumdet Le Kacheleng Kari BJP Arling Kithe Tumta Arnivangsi Kachelenglo
bonta ke theklong leson ka chekrong dera bangki manghudun memi towara phansi BJP sarkar adunki jasemet RD ki piponlo pusi ningje verlo bonta bangso towara phan piniarni anta ki otpon pedera bangki kopia thelo chethan ponme bangso tobar ke mesena hutke suri araratum penangan ke jogwana son dulo athe tongsekot adung het dimapur along se chelangdamji pusetame ghonta isyang bong lerok bonta nona bangke ghonta ke thomanta lituthe lason thak se halapu upper assam jorhat Sivsagar Dibrugarh lapen 300 le damji pusetame arnisi nangkok dilo lasopen langdam pulote raratum konatsi ke jawan ke dolo aphiong sungthuong si nangmanderlo lasi nona dihu MLA kiligahut BJP atum ko antong rara farman ke klempi ponjilone laki moa pora hotsi chini dunpo dilai ben Bijoy Rongpi Karbing Long Lai Kiramtang pre ni phai kre hini arni lakha inkora phli Deupani constituency kaparlo Balijan along Balijan ASDC aro Kesengpon bangso ASDC aro Keseng amai along Bidyasing Tiso ahin pensi charipon mai along ASDC songpen council kachari esek khei ke jogwansi kelong lancho takali voreng abar saipen chenglo ajara saita ake joy pensi kelong side bonta piniarni ilito makhai kisum ke phonang loklo khai kaching thurunji kali aphi ong jakong bobong lo lasi non ke bangji IMLA kilika hotke ilitum puthot chepa hai pon thu vek nangpo lapen hemprek chepalong vek nangpo posi chethan pon renti kado kabe chethan chimun eraphi hemprek longletik nitum sangse ASDC ajethei pading nang pu kachetong arat doan taram ponsi mai mesen pen pajutpon Mayalong Alohia Man Pen EM Barim Rajendra Rongpi Mohuri Teron Mohendra Rongpi Lapen Kensing Teron atum chetong dunsi Mai RDP dun Lang Chiting Pen Subhas Terang Karbing Long Lai Nihang nireb ahabaralong kaprek arong supialong thedung gari motor kejor kelanadim kebi ponason si Karbi Anglong ahabaralong ta donangji pumatha ponsi denaronga hithialong ta akimi gari kejoradim ingpu pontanglo aho beha hinsitami Karbia khayatumta kachari duna bangke kenang sorbino Lasonsi Welbinson Rongphar alang bangso puthak RDP ponsi kedamtang preni phai krehini arni denarong ahithi along Abolon Motors car showroom ingpuponlo Kangpu ponamaya along Alohia Man Pen Numati constituency VDC chairman Dhorom Singh Krowari deng pensi ingpuponlo Bangso amaya along denarong Bajar committee chunbang Prodip Ingti Babu Ingti denarong primary health center chairman Ronjit Ingti pendanglo penangan kethek kiria bang phua bang phiatum chetong don Gari nangi lo polotan telitum danangi no hoja guatian silitum nanai sita me nona bang elitum dena rongara ta phana ke mesen pu kipuda ma bangela lo ili hem ke taila ma silitum hana bangke gari ke na madim sita me elitum hana bipom la silitum dena rongara phan chuneri gang tung bang kera lo de kadok ave according ba adon rap tufan an sita me ke thegiding ban sita me ili tum jate dena rongo pachin thur pona pu ma thano na tum sita me bangso sab showroom along enali tum bangso gari ken poni phan pori kon pu posining thero ile tum da to la bangso company amen gala pulo Bimol Market City Company bangso sabran sipini la bangso de la rongo kewan lasi la bangso along kado kai phani le kidang tu bang la dong si le tum la bangso showroom an se dong se pangpang ponji pulkang te li kado kabe rara phani le tuli pontang tu lasi la bangso showroom dong si le tum an se paprang pon punang lang pulkang te
kadok kawe lain itu kari benglo adang pi masing liputam po nal ilitum kadok kawe laga hemkong long gitu nih kenanji wabang budoan tung islami lalu itu nang humri pen ilitum long pen nang endun fokus ini kepon lo lalu petang te ilitum masurum bangke ang tidak perang papang mantul dan arong pen Bikram Teron kari benglo live. Tang tenon malam su dihina mopan bir tang tonik sana. Humri dam ikha. Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor duredat pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina mopi puthot birta arju thiklona lakha inkora pho nilip MSC constituency kaparlo koilamati habar joyram ingtiarong amikaratum ahidia sok habit a ingnar kichopira bajok kaningri hangjo lakha inkora pho nilip constituency angkang jasemet koilamati hawaralong non malom habit a ingnar kitopak penajok joyram ingtiarong amikaratum ahidia sok ke penangan panahok pitekanglo Habira ingnar penajok hidia sok kana hok don lake thong teron babu inti lapen penangan arara to mahidia longta panahok pitekanglo kisung ke phobek abangphu thong teron kache than pona tengke alang litu mahidi pangrum pet chirihini babu intia hidi chiripli nahok piloposi chethan non malom ajowangta habira ingnar bangre lasi sogathe kapathia porchi rahut panahok bom pulote mokero longjia phanke ningka chethe abe pin lopota ningki dukpen karbeng long life ka hobrida mahut nangche thandun reddy lapen habira ingnar pen nangke pajok dunjia phan forest asai ka matung prabjin pen kemesen asai nangdeng pipon pek thaputa haladak araratum kachuning realam the nangche baklangdon sokapenang chuilo sar le Presiden dangke cudelo gubuson enelita kecongdat cetelupen corsiki klaim pot nelita ning dubling oil sar nang tum kusonsi mathai ma paya sar la okay nar ka ni ning le wang da wang nang hidi nar sok chat pu afrikan ba chirikon bang le la presiden ke doi Apresi lu tahai non ke chul der lu sok ke non ke kipi arja klub arja lu sar ke tu wi lom tawang ma tu wi lom ke na palili por ke ta long ke ba Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live Warrior Karbi Anglong aro isi hamphang song atum kedam tang preni phai crazy arni balibathar bilgaon along soarlo arani katalon padodon Warrior Karbi Anglong aro amai phi ritosmita bora pen pherangkya phan kethan pona tengke nari jagaran o nari huboli karan pwa thepi dengponsi soarlo arani katalon asai dengponlo pusi pachini alang likaninje ponthua tengke bharat along rialong nahok aster alongta arta kijum hek soarlo soatum akejok ave piniarni kerai kom ave kejok ave manpeng ave kaikita kacholangrem prankarmut kenep kanghu sakor mati ban kedonang langnodak a open kelang lapen kiputot he huya kisung honang vertite nasila haya kisung apotha kachere lapen kachepajok thekja phansi isi kacherok top kachingrum pen rara phan kapaklang pona sai dengponlo Karbi Anglong alongta soarlo atum akisung ke bolpen ke jogwan jia puthak bokajan SDO civil aphan pachini ponsi DC aphanta pachini ponlo puta nang pachini dunthu nari warrior
সহযোগেদি এতিয়া ধৰক দেশত বহুত এনেকুৱা নাৰী ধৰ্ষণ বহুত এনেকুৱা কেছ চলি আছে ভ্ৰূণ হত্যা নাৰী নিৰ্যাতন নাৰী বুলি ক'লে এতিয়া মানে কলংকিতা কিবা তেনেকুৱা ধৰ্ষিতা বঞ্চিতা এনেকুৱা ধৰণৰ কিবা শব্দৰে তেহেঁতক কিবা কৰা যায় ন কেতিয়াও সিহঁতক সন্মানৰ দৃষ্টিৰেতো চোৱা নাযায় সেই উপলক্ষে মানে আমি নাৰী হয় আমাক সন্মান লাগে আমি নিজৰ এটা অস্তিত্ব বিচাৰোঁ আমাক অধিকাৰ লাগে সেই উপলক্ষে আমি মাননীয় ন্যায়পালিকা মহোদয়ৰ ওচৰত ন্যায় বিচাৰি আবেদনেৰে এটি জাগৰণ আৰম্ভ কৰিছে Bokajan pen ananterang Karbin Long Lai. Tang depini anar lobir takila pansikang tonik lo domi thakme arnikimi.